Бэйэбит аспыт дэлэйдин диэн бүгүҥҥү тиэмэни аттыбыт. Оттон 2025 сыл иһигэр Саха сиригэр 63 сыалай 8 тыһыынча тонна бэйэ оҥорон таһаарбыт продукцията былааннаммыта. Күн бүгүн балаһыанньа хайдаҕый итиэннэ бу күннэргэ буолуохтаах ас-үөл дьаарбаҥкатын тула кэпсэтиэхпит. Биһиги хас биирдии киһи, биллэн турар, ас-үөл хас биирдиибитигэр оттон олус улахан суолталаах, оруоллаах, онуоха бэйэ оҥорон таһаарар аспыт биһи республикабытын толору хааччыйар кыахтаах дуо? Саҥа, саҥа сонун сүүрээннэр туохтар баалларый, ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Билигин бар чахчылары, сыппаралары көрдөрүөххэ, ол курдук 2,9 тыһыынча тоннаттан элбэх куурусса этэ, 8 300 тоннаттан үрдүк халбаһы оҥоһуута, 4 тыһыынча тонна эт ас, итиэннэ 5 тыһыынчаттан тахса тоннаттан элбэх ырастаммыт балык, итиэннэ 3 тыһыынча тонна үүт, 1,5 тыһыынча кэриҥэ тонна сүөгэй, 1600 тонна ынах арыыта, 142 тонна сыыр, 646 тонна иэдьэгэй уонна 4,5 тыһыынча тонна үүт ас продукцията оҥоһуллара былааннанар. Манан таһынан 30 тыһыынча тонна курдук бурдук ас оҥоһута атыыга тахсыахтаах. Ынах уонна куурусса этин тыыннаах ыйааһынынан 37 800 тоннаҕа, ыанар үүт 161 тыһыынча тоннаҕа, итиэннэ сымыыт оҥоруута 176 мөлүйүөнтэн тахса устуука буоларыгар ситиһэбит диэн ити цифралар бааллар. Тыа хаһаайыстыбатын култууратын олордор сирин уотун 51 112 гектарга тиэрдэн, 3,5% улаатыннары барар. Онтон бу иһигэр туорахтаах култуураҕынан 11 836 гектар, хортуоппуйга 6 335 гектар, аһаҕас халлааҥҥа олорор оҕуруот аһыгар анаан 1304 га. Кормовой култуураҕа 3600 га диэн. Бу буолаары турар үгэскэ кубулуйбут дьаарбаҥкаҕа араас улуустан оҥорон таһаараччы бэйэтин продукциятын атылыы кэлэрэ күүтүллэр. Бу маннык чахчылар, бу сыыппаралар билиҥҥи кэмҥэ биһиги республикабытын толору хааччыйыыга төһө көдьүүстээхтэрий, онон бу туһунан кэпсэтиигэ ыҥырабыт. 4 2 37 студияҕа нүөмэрбитигэр эрийэн кэлээриҥ, ыйытыылаах, этиилээх, аналаах буоллаххытына үллэстээриҥ. Итиэннэ 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэргитин ылабыт. Дьэ, биирдии биирдии ыалдьыттарбытын билиһиннэртиэххэ, бүгүн биһиги студиябытыгар олороллор Егор Владимирович Чичигинаров, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин ас-үөл куттала суох буолуутугар уонна бырамыысыланнаска салаатын халайааччыта диэн үтүөкээнэ. Үтүөкээн. Павел Петрович Чириков, Якутские продукты тыа хаһаайыстыбатын потребительской кооперативын председателя. Здорово. Андрей Тимофеевич Ноговицын, бу пищевиктерин республика пищевиктерин союһун председателя, Якутский агроагрегатор хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба директора. Үтүөкээн. Михаил Михайлович Петров, Тулагы агрооскуолатын тыа хаһаайыстыбатын потребительской кооперативин председателя. Үтүөкээн. Уонна Николай Афанасьевич Матвеев, бу Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатын инновацияҕа уонна агротехнологическай хайысха директор солбуйааччыта. Үтүөкээн. Тиэннэ студияҕа Наталья Кимовна Кайдалова ыалдьыттыыр, республикатааҕы ас-үөл технологиятын киинин халайааччытын солбуйааччыта. Үтүөкээн. Я маннык састааптар бүгүн үлэлиибит. Чабасан туран оттон эһиги билин олох биир тылынан этиэххэ, бу дьон сэргэ санаатын истиэхпит билиҥҥи туругунан биһиги ас-үөл оҥорон таһаарыыта бэйэбит продукциябытын дэлэтиигэ туох хайдах ситиһиилэр бааллар диэн. Төһө бэйэҕит үлэҕитинэн холобура маннык дуоһуйан биһиги улахан ситиһиини ситиһэн олоробут диэн этэр кыахтааххыт диэн. Мин эппиэттиэм. Кылгастык. Кылгастык этэр буоллах. Бу атырдьах ыйа ыйын дааннайа сатаққалык улган баран бу бу хетте ый түмүгүнэн эттон бырыһымытын туолан олоробут диэххэ эһи олор эттигит 6 тыһыынча тонна продукция оҥоһуллан тахсыахтаах буолла эттон бырыһына туолан турар эбит. И по июль месяц. Билин атырдьах ыйын аахтахха туолбут буолуон эмиэ сөп. Туолбут буолбат. Эсе икки ыйыңын наада болар буолла. Ол эбэтэр маннык диэн. Мен колор ити итихигер колор үүт продукциятын эттекке колор туспа көрүңнәринен үчүй көрдүрүүлөр баллар. Сүгей колор 105 бырыһан болла, творогын 120 бырыһан улаатта. Элбээн уже туолан турар. Ону таһынан билигин холобура бу дьэ урожайбыт келле дьэ уонна забой хааланыыга. Ол ити көрдөрүүлэр битим билигин эмиэтен быйыл итиэх тиһаныыбын. Билигин булан туулар курдук көрөбүт. Наталья Кимовна, эн качество өттүн көрдөххүнэ биһиги улаатын хайдан иһэбит да бу кэнники халларга көрдөх. Ото биһиги туох өттүн көрөр буоллахпытына, биһи переработкаларбыт сайдалар төлөрөн көрөр буоллахпытына, биһиэхэ элбээн иһэллэр переработкалыыр тэрилтэлэрбит. Холобура, аҥардас үүт переработкалыыр тэрилтэ, заготовканан дьарыктанар тэрилтэ түрдүн сэтте быйыл буолла. Ол иннинэ ин аҕыйахтар этэ, түрдүнү ин кыйбаттар этэ 37 37 Онтон ону таһынан биһиэхэ эт этинэн дьарыктанар тэрилтэлэр эмиэ элбэхтэр. Билин үксэ чааһына ИП диэннэр дии. ИП диэннэр переработка мясных полуфабрикатов иин оҥорор тэрилтэлэр элбээтилэр. Дьиҥинэн манна көрөр Ити хаачыстыбатын өттүнэн тупсуута хайдах? Онтон хаачыстыбатын өттүн көрөр буоллахпытына, оттон биһиги оннук мониторинг оҥорбоппут. Тоҕо диэтэххинэ баланы биһиги үксүн бу надзорный уонна контрольный туох өттө барыта ити Роспотребнадзор уонна Россельхознадзор өттүгэр баар бэриллэр сөп ити надзорный функциялар барыта. А так баны биһи көрөрбүтүнэн биһи бу сыл аайы бу дьаармарка ыытарбытыгар наар конкурс ытабыт. Сыл аайы туох диэн үрдүк хаачыстыбалаах ас продукциятынан диэн таһаарабыт. Онно аҕыс аҕыс көрүҥҥэ хас номинация, хастыы да номинация көрүннэринэн таһаарарбыт түмүгүнэн көрөр буоллахпытына, биһиги бу үс сыл үлэлээбиппит тухары хаачыстыбабыт хин үрдүүр курдук. Маннык бэйэбит анализтаан көрөрбүтүнэн. Биһи лабораторный исследованиялары оҥоробут сылаайы, ол конкурсу таарыбыт. Ол онон көрөммүн мин этиэхпин сөп холобура. Кыратык үрдүүр, кыралаан да буоллар. Сөп үчүгэй. Андрей Тимофеевич, оттон биһи эйигин бу тыа хаһаайыстыбатыгар улахан оруоллаах киһи быһыытынан билинэбит. Бу Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын хайыннарыыга эмиэ оттон бэйэҥ ыргылык хара көлөҥҥүн тохпут киһи буоллаҕын. Эн көрдөххүнэ, бу ас-үөл бэлэмнээһинэ биһи республикабытыгар кэнники сылларга таһымын хайдах таһымҥа турар диэн көрөҕүн? Аты мин көрдөхпүнэ айды биллэн туран барда. Биһиги бу 2000-лары кытта тэннэтахпытына астыр-үөллү тэрилтэлэр хайдыылара баар. Ол гынан баран билигин биһиги бу билигин саҥа закон таҕыста 24 сыллаахха именно бу оҥоһуллубут продукцияны сөптөөхтүк батарарга государство өттүттэн, осынан былаас өттүттэн өйөбүл баар буолуохтаах диэн Владимир Владимирович Путин ити саҥа укааһы агрегатордары тэрийэргэ диэн указка илии баттаан турар. Ол сүнньүнэн биһи билигин бу республикабытыгар агрегатор тэрийэн турабыт, пищевиктэр союзтара бары сүбэлэһэн бараммыт. Онон билигин биһиги үлэлиир хайысхабыт диэн буолар бу аан бастатан туран батарыыга биһи бэйэбит оҥорооччуларбытыгар көмөлөһүөхтээхпит. Онно көмөлөһөрбүтүгэр биллэн туран ырыынак сайдыбытына хибээстээн дьэ бу конкуренцияҕа барарга үчүгэй суулаах, үчүгэй упаковкалаах, барыта удобнай, үчүгэй качестволаах ас атыыланарыгар биһи үлэлиэхтээхпит бу агрегатор тэрийбиппит. Уонна киһинэн буоллаҕына дьэ ырыынакка бу кини бу оҥоһуллубут продукцияны продвижение диэн ну дьоҥҥо билиһиннэрии ити өттө биһиэхэ олох кыаллыбакка турар. Ити ити эн холобура туруорбутуҥ ыйытыы буолар, ону биһиги салгыы ырытыахпыт. Павел Петрович, эн бу Андрей Тимофеевич эппитин курдук ырыынакка биһиги эппиэттиир буолуохтаахпыт диэн. Эн батарыыга үлэлэһэн буллаҕа дии ырыынак киһитэ быһыытынан дьон ол төһө дьэ оҥорон таһарааччылар онно төһө тутуһаллар эбит. Оттон туох сен замечайдыбын. Билигин уже тох уже слив сливканы, допустим, көрчэхэ диэн от үөрэтэ диэн хайаабыт диэн оны саха именно исконный туох национальный продукттарбыт популяризируйся буолан эрэллэр среди ыччат оны именно көрчөх бары хир болбуттар уже онно туох ары туох инден аны Забилеттас көрүҥүн атыыга барарыгар бэлэмнииллэр диэн таа. Онно именно дьон потребна улаатан эрэр диэн именно туох атлары. Бу бүгүн агро оскуолалартан кэлэн олорор. Хатас оскуолата, Тулага оскуолата, эһи бэйэҕит холобура оҕолорго үөрэтэр буолуохтаах син биир. Хас биирдии ас иҥэмтиэлээх буолуохтаах, бэйэҥ орон таһар бу путорду буолуохтаах диэн. Хайдаҕый оҕолор төһө ылыналлар? Оттон Ылгастык этиэхэ, олох кылгастык. Оҕолортон бу бэйэбит аспыт диэннэртин бэйэбит көрөбүтүн биһигиттэн бэлитээн көрөбүт оттон син үчүгэй иҥэмтиэлээхтик көрөллөр. Биһиги пиэти бройлердары индейкалары көрөбүт онно онно тоолор атын амтаннаахтын билэллэр. Оннотун үнне билин биһиги Андрей Тимофеевич курдук упаковочный түтүгэр онно шүйдүгүрлээх надо переработкатын түтүгэр. Тоолоргу оолоргу оннук били биире надо болду. Холобура бу хатастар генери бу бар. Дьэ, ити билигин дьон-сэргэ эттибит, эһиги эппикки курдук холобура качествобут тутупсар, элбэх ахсааммыт тэлбиир, онтон дьон-сэргэ остуолугар төһө тиэри, хайдах атлаһаллары, ону дьон санаатын истиэххэ. Районтан сылдьабыт, но покупаем всегда свежие овощи, картошку, перцы. А так кыһыҥҥы кэмҥэ хантан ылааччыгыный олохтоох оҥорон таһаарар продукцияны? Местную продукцию нам привозят. А, улуустан диэн. Улууска аҕалаллар буолла. А, эн ханнык улууска олороҕун? Булунский. Привозят осенью специально для населения. Капусту. Ага, свежие овощи. Ну, фрукты привозят. Ну, не местные фрукты, конечно, а овощи местные. Картошка, картофель, капуста, лук. Бывают рейсы специально, дотационные, специально привозят для северных районов. Якутоптор доставляет. И все. Но это очень мало. Для нужд района полностью стопроцентно не обеспечивает. Бэһэтиэмин соҕотоон ол ары ылаһатаабытым төҥүлү мэҥэлэртэ дидихилилэхтэрэ хуох бүтэн хаалбыт этэ. Оннук. Онон сливка ыламан кэлбитим. Онотон местный эмиэ кыралаан ылабыт, только ол наһаа часто ылбат. Местный олох наада. Только сыаната арыы дымыр буоллун. Оннук баҕалаахпын. Онуттан үлэлиир хамныыр дьоннор эмиэ наһаа босхо биэрбэттэр буолбут. А так есть, есть магазины, которые дешевле, чем на рынке. А, привозной туохте Да, продукты да. Потому что когда не о качестве думаешь, а в деньгах-то приходится покупать там. Мясо бурятское покупаю. Ыарахан эбэт ылбаппын. Бороһу уйутунан пенсия кыайбат. Онтон бу күһүҥҥү ярмаркаҕа ин сылдьааччы. О, хөллүбаппын. Туох маҕаһыынтан буолла? Маҕаһыынтан ханнык маҕаһыынталаҕыный? Ону ханнык продукция маҕаһыынталабын. Оттон биһи ол мясо диэн төрүтэ бар кыла уота элмэттээбит аҕай. Атын ол ата эн бу олохтоохтор кэннин олох түбэһэн хайдах даҕаны ылбакка. Оттон хороор ылааччыбын, хороор суох буолла. Анара улуустуур ханнык улууска олороҕутуй? Үһэ Бүлүү. Үһэ Бүлүүгэ. Онно төһө баар атланарый? Олохтоох оҥорон таһаар продукция. Оттон күһүҥҥэ өттүгэр иһин тахсар аха. Онто кыһынын хайынын? Кыһынын хайын билигин кэнники кэмҥэ аҕыйаата, түсүөһэ аҕыйаабыта биллэр. Кыһын баар буолар атыыга оттон били хас биирдии ыал бэйэтэ маннык били атыылаһар дьоннордоох диир курдук. Ортотун алан көрдөххө, саха сиригэр биир киһи 78 киилэ эти, 67 киилэ килиэби, 57 киилэ ынах арыытын, итиэннэ 200 устуука сымыыты уонна 900 киилэ хортуоппуйу сиирэбит диэн сыыппаралар бааллар. Хөп, онон ити сыыппаралары көрөр буоллахха, биһиги билигин оҥорон таһары бурдук сыаларбыт хас биирдии хаха киэрин олохтооҕун хааччыйар кыахтаахпыт то диэн уонна ити көрөөччүлэр это дьон эргэ ыйытыкка кыттыбыт турарбыт кыһалҕаларын биһи баһарырга хайдах үллэһэбит бу туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, дьон хаатын иһиттибит те. Биир үксүн били хыанатын бастан туран ыарахан дииллэр уонна бу Андрей Тимофеевич эппитин курдук үчүгэй били күрэстэһиини оҥорон үчүгэй хахтаах атын продукциялартан эми ордуга туохтаҕына хааллыта хох болохтаах диэн буллаҕа дии. Те биһини хайда үллэһэбит диэн. Ити эппит цифраларгыт буоллаҕына туохтан таххар Минздрав приказыттан норматив утвержденный нормативтар. Онно олоҕуран биһи расчет оҥорон көрбүппүт. Онто буоллаҕына холоро килиэпкэ көрдөхпүтүнэ дьиҥэр бу 1 миллион киһиэхэ ааҕан көрбүппүт. 94 тыһыынча тонна килиэп продукцията оҥоһуллан тахсыахтаах это киһи сиир эбит, иэхтээх эбит. Ол гынан баран ити баара вначале этиллибит объемнарынан килиэпкэ холобура сүлбэ былааннаах олорор. 79 тыһыынча былааннаахпыт. Быйыл. Ити разницатын көрдүгүт холор 94 уонна 29 эрэ. Ол гынан баран ити сөп курдук. Дьон оннук элбэх килиэби хиибэт эбит. Нормативка олоҕуран ааҕан көрдөххө. Так буллаҕына ити дьон, конечно, возмущение да бар, дьон астынар да моменттар баалар. Туох местная продукцияларга ыарахан дииллэр дии. Огонон баран ити быйыл гытта былырыҥҥыттан күскүллээмэтин мелкоштучка көһөнөр эбит. Ол эбэтэр ЕХК продукцията быһыллыбыт тастан киирэр килиэп быһыллыбыт продукцията килиэбэҥҥит уже бар буолла. Брикетированный арыы атыыланар буолла 190 граммнаах, 200 граммнаах, 205 граммнаах. Ол курдукка хин көһөн эрэ Биһи даҕаны саха хатаабатаҕа хуох буолла ди. Биһи даҕаны таах олорбоппут диэн даҕаны. Олорбоппут эни кыйын эрэ бит. Уонна аспытын били холо самообеспеченность бит кыдьыкыр. Ол гынан баран дьэ бу билигин цифрлар көрдөрүллэринэн продукция бэтин элбэнэр. За счет опять же вот Наталья Кимовна эппитин курдук урут 37 эрэ заготовитель баар буллаҕына үккэ билин түрдэһэттэ кинилэр бары продукция оҥороллор. Соответственно, продукция бэтэмиэн биэхтээх буллаа Вот эти оҥорон таһаарыаччыларга холура ирдэбиллэр эти Меркурий буоллун, арааны инник билигин хаҥа уларыйылар баалларынан хынаҕа дьайан хөп була дите. Ити дьайар. Ирдэбиллэр булаана ити честный знак диэн бар маркировка. Цифровой маркировка диэн ити сүрбэ биир сылтан уже үлэлиир. Россия үрдүнэн барытынан үлэлиир, ол иһин булан онно биһи оҥорон таһаараччыларбытын биир ол онно эппиттиһиэхтээхтэр. Хас биирдии оҥорон таһаарар продукциялара барыта маркировкалаах буолуохтаах диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына итинтикэйдэрэ босхо буолбатах. Хаччалыга иһин биир ылаллар, ол иһин кинилэр туохтара эбиллэн иһэр сыаналара себестоимость сыаната. Себестоимостька бэр буолла ди. Ону таһынан ити честный знактан таһынан өссө Меркурийдаахпыт. Меркурийга буоллаҕына хайаан даҕаны оҥорбут туппут сырьеларын Меркурийын бастаан көрөллөр, онтон онтон бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыттарын оҥороллор, көрдөрөллөр. Хайаан даҕаны ол иһин итиннэ ирдэбилгэ билигин аны биһи өссө билин цифровой туох киллэрбиппит цифровой молокоприемник пункт сервис учета молока киллэрбиппит. Онтукайбыт ити былырыҥҥыттан уже үлэлии сылдьар, күүскэ үлэлиир. Ол онно биһими холобура ити мониторинын ыытабыт. Ким төһөнү киллэрэрин, хайдах да оҥорон таһааралларын ол онно барыта эмиэ учуоттанар. Ити барыта, конечно, сыаналарар иһин биир охсор эбиллэр. Итиниэхэ майгынныр ыйытыы бар диэтилэр, онно истиэххэ көрөччүнү холбуубут, истэбит үтүө кэһэнэн. Истэбит. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн. Бу бэйэбит аспыт дэлэйдин диэн бу бэйэбит доруобуйабыт тоҕустун диэн программа был. Бэйэ саха омук буоларбыт быһыытынан бу бэйэбит аспыт бэйэбит организммытыгар бу айылҕа сөп түбэһиннэрэн онно айаталаабыт омуктара буоллахпыт. Онон буоллаҕына бу бэйэбит бэйэбит оҥорон таһаарааччыларбытыгар холобура сүүһү көрөөччүлэргэ оттуулларыгар тойдоругар ити программаҕа да телевидениеҕэ да истэтэлээн аһардым. Оттуу сирдэрэ тиийбэтэ барыта аренда буолан уонна бу балбаахтарыгар хааччахтааһын, сүүһү сааҕар ыстырааптааһын, сүүһү прививката оннуо манныа диэн бу урукку курдук урукку союз эрдэҕинээҕи холуйдахха наһаа элбэх хааччахтааһыннар бааллар. Ол курдук бу кинилэр оттуур кэмнэригэр сири, сири төһө сүүһүлээхтэринэн көрөн собобуотна биэрэн, көҥүл оттотон, уматыктарыгар бу оттуур кэмнэригэр туох күрүчэйдэригэр иин чэпчэтии курдук көрөн, республикаттан көрөн, бу холобура оҕуруот таһа буоллун, бу сүүһүү да буоллун, бу ынах да буоллун, бу таба да буоллун, бу балыктааһын да буоллун, бу барыта биир сибээскэ. Бу барыта биһиги доруобуйабыт туһугар. Саха омук доруобуйатын туһугар бу кэпсэтии буолалар. Онон буоллаҕына бу норуоппутун доруобуйатын харыстыыр эбит буоллахпыт. Норуот иннигэр үөрдэр эбит буоллахпыт. Бу норуот оҥорон, бэйэбит оҥорон таһаарар аспытыгар, үөлбүтүгэр улахан чэпчэтиилэр уонна хаххалар наадалар диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Бу болхойон истибиккитигэр баһыылар. Махтанабыт. Эти быһытынан ылынныбыт була дии. Аны туран буллаҕына ити биһиги холубура оҥорон ыйытык түмүгэр дьон этэр дии били ол кэриэтэ мин бүрээттэр эттерин ылыам диэн эбэтэр ханнык эрэ атын кэлии продукцияны атлаһыам диэн. Ол аты биһиги дьон батарар дьоҥҥо били нуччалыы таха доступный буоларын хайда ситиһиэхтээхпит. Хас маҕаһыын аайы баар буолбатах буолла дьаны билигин аспыт. Мантан аһылыым. Холоро эт боппуруоһугар холоро маннык эппиэт бар. Билигин холоро эппит заготовка киирэр объема кыра. Уонна маркировкаланар эппит эмиэ аҕыйах. Онно биһи холоро көрөммүт туох диэн былаанга киллэрбиппит. Убойнай площадкалар элбэтиэххэ диэн. Убойнай площадка боростой соҕус тутуута туох диэн булар уонна түргэн быстро возводимый буолла дии. Улахан ирдэбилэ суох, улахан ороскуота суох уонна таһыныгар. Күрүөлээх буолуохтаах, ветеринар олорор помещение бар буолуохтаах, навес диэххэ дуу, уонна отон туоха били отходун мунньар жаамата бар буолуохтаах. Сүрүннээн уонна бир регистрацияланар и все барыта уже холоро забойдаммыт этиҥ уже маркировкаланар буолар. Билигин буоллаҕына дэриэбинэлэргэ ыраах дэриэбинэлэргэ особенно оннук хуох убойный сыах кэтэһэллэр бары. На самом деле оннуга хуохтаҕын убойный площадканан ол маркировканы бар гыннаххына эн спокойно уже туохха маҕыҥа атыыга таһарыаххын сөп буолан хаалар. Инньэ гынаммыт уже көрдөрүүгэ реализацияҕа дьоҥҥо тиийэригэр уже доступный оҥоробут. Мин иче тоҕо ыйытаһытыбын диэ. Холобура хас биирдии маҕаһыыҥҥа киирдэххэ бу бар бу холобура бу продукция мен хас биирдии маҕаһыыҥҥа кыайан баппын. Бу бэйэбит оҥорон продукциябын сеп. Ол кэриэтэ ол дядя Ваня Дукимду диэн бар буолуоҕа. Ол иһин били биһиги ол хас биирдии маҕаһыыҥҥа бу дьиэ таһынааҕы баар маҕаһыыҥҥа тиийэрин гына биһи хайдах баар булаталар булахпыт дии. Ону хайдах ситиэхтээхпит Андрей Викторович? Эй, Тимофеевич, бэйэн тухан. Технология. Эми быйыл биир саҥа идея быһытын эми киллереммит ити мелкотарная упаковка хайан да көйөкпүтүн надо диэммит. Биһи холобур ити көрдүгүт тыһынча 600 тонна хылгары оҥоробут. Онтон ол ону ол ону бартын жааһынан атыылаан ити тер курдук кимирэ көрөччө миэтте биир киилэлээҕырылары бүтэ алла. Игиндечи ити курдук проблемалар баллар ол иһин ону быһааран дьоҥҥо доступный буоллун диэн чэпчэки оҕо сыанаҕа кыра упаковкалаахтары оҥорон атыылахайын диэн дьэ биһи бу союз сүбэлэһэн баран тэрийдибит. Мин билигин холобу бу күннэргэ биһиги үс үс тоннарыны, 4 тоннарыны уже упаковкалаатыбыт. Онтугайбыт 121 тыһыынча устуука брикет буолла. Онно холобур маннык проблемалар бааллар итиннэ. Маҕаһыыннарга биэрэбит, маҕаһыыннарга буолла дьон билбэт. Дьон билбэт, ол билбэтэ буоллаҕына, бу туох арыыта хатта кэллибиһиэнэ биир бренд оҥордубут. Алаас арыыта диэн. Үчүгэй баайдык сахалыы, уонна ким хантан оҥоһуллубута барыта, ну, кыра да буолла хуругунан көстөр, ону хорохто кыайан көрбөттөр. Ол иһин бу ханнык арыыный, туох арыыный диэн билбэттэр. Информация суох. Ону буолла биһи дьэ информация биэрээрибит. Холобур, намнар биир тонна арыыны оҥоттордулар. 5505 пакет ыллылар. Дойдулара таһааран атыыллар. Ону бу ким арыыта, хантан кэллэ балаас арыыта диэн диэн ыйыталлар. Тоҕо диэтэххинэ, итиннэ бу дьон билбэт. Биһи буоллаҕына бу агрегатор буолан тураммыт итинник реклама биэриэх курдук дьоҥҥо билиһиннэриэхпитин баҕара буолгун үрдээх билигин бу ыарахан. Үрдэ улахан суумаҕа холобур ити туга барар рекламатын мин ити өттүгэр көмө наада диэммин продвижение холобур дьон билэригэр билигин ол кыра упаковкалаахтара маҕаһыыннар ылар кыахтаннылар честный знак оннукка барытыгар бар үчүгэй упаковкалаах ханнык баҕарар улахан маҕаһыыҥҥа турар кыахтаахтар. Оччоҕуна билигин кыра-кыралаан инник бар маҕаһыыҥҥа барытыгар биһи киирэр Киирэбит. Ону буоллаан ити билигин бу аҕа биир неделя курдук атыылаатыбыт, онно буоллаан сүрдээх кыра барда. Билбэт, дьон билбэт. Ол иһин бу хантан кэллэ, ким оҥордо, иһигэр туох тулар ол иһин ити үчүгэй информационнай улахан ити Ил Дархан дьаһалыгар эмиэ оһоруллан турар дии. Олохтоох бэйэни оҥоруу бородуукция продвижениетыгар информационнай өттүнэн эмиэ көмөлөһүөххэ наада диэн. Онно мин ити дьэ билин ити проблеманы быһаарыыга иһигэр түтүттэн кулубу биһин ВК сүрдээччи передачаларда ол оннуктарга эгин кытыннаран дэлби ити ынах арыта тетеллерин курдук доруобуйа саамай наадалаах. Эбэтэр буллаҕына эн ырынакка кэлэн инник анал миэстэлэргэ ылыахтаахтар диэн баҕар этерин буолаарый? Мин ханаҕар диэк, антон конкретно мин ханаҕар биһи оҕоро товарбыт пока маннык улахан супермаркеттарга сеттерге хатаан киирбэт, потому что Тоҕо киирбэт? Постоянство тоҕо. Допустим, үүппүт хайыҥҥы время тахсар дии. Аны биһи саха этин, допустим, хөбүлээн хибит дии. Аны саха этин улахан амтан, чаҕын амтаны от биэрэр буолар дии. От ол уже, соответственно, күһүн идеяҕа, допустим, саха этэ тахсар. Именно оннук үчүгэй амтаннаах. В этом барта сезонный балык кэлэрэ 1 сентября, допустим, ол уже Булун районуттан кэллэ. Аны бэйэне маннык барта. Вот рынокка конкретно, допустим, күҥҥэ өттөр балык атланар, хайҥа өттөр үүт атланар диэн барта маннык регулируйся буолан хөп диэн. Это биһи анаабыт. Вот именно рыноктары сайыннарыахха наада диэн саныыбыт. Именно кыра форматтаах у дома рынок буолан наада диэн. Допустим, биэхэ малый базарга товаропроизводителлэр бэйэлэрэ атыллар. Бүгүн биэхэ СХПК Чурапчы диэн ярмаркаан кэлэн барда. Ити, допустим, хылга тыынча 660 тонна арыы атынар буоллаҕына, бүгүн 2 тонна биир СХПК Чурапчы малый базарга биир күн иһэр атылаан бүтэрдэ, допустим. Сөп, өссө кэпсиибитин салгыахпыт, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ алгыахпыт. Онон эриэн кэлээриҥ, этиилээх ыйытылаах булахатына суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бэйэҥ орон таһаарар аспыт дэлэйэрин туһугар уонна республиканы хааччыйарбытыгар хайдах туох үлэ барыахтааҕын туһунан бу түһүмэххэ кэпсэтиэххэ төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ эриэн кэлээрин диэн ыҥырабыт. Дьэти өйдөннө дии холобура маҕаһыыҥҥа киирэрбитигэр биһиги ол маркировка бар булуохтаах, ону ааһарбытыгар уустуктар бааллар диэн. Отто биһиги ти эппит сыппараларбытыгар даҕайытан эттэххэ, биһи республиканы хааччыйар кыахтаахпыт дуо диэн. Онну хааччыйарбытыгар хайдах үлэлиэхтээхпит диэҥҥэ тохтуохха эрэ. Бэйэ анаҕытыгар. Леонид Тимофеевич. Элбэтэр кыах бар да. Механахпараттан производствоҕа өйөбүл, интерес улаатыннады. Оччоҕуна ону оҥорорго именно дьэ бу батарыы боппуруоһа ити турар холобур. Батарыы боппуруоһар кэллибит даҕаны иҥнэрбит диэн ити хаҥа ирдэбиллэр туруулара, онно эппиэттээһин, ити Егор Владимирович курдук миэстэтигэр убойнай площадкалар баар буолуохтаахтар. Итинник барыта эбиллэннэр эбиллэн үлэлиир түгэммит бииргэ үлэлээтэхпитинэ дьэ биирдэ эрэ производство улаата дии саныыбын. Онтон билигин буолла ити хааччахтааһыннар иһин өттүлэрин курдук үрдээх элбэх туох мэһэйдэр бааллар производителлэргэ. Ону туоратарга дьэ элбэх үлэни ыытыахха наада. Ол иһигэр биһиги ити холобур арыы бородууксуйатын батарыыга дьэ ылсаммыт ити бэйэбит биир хайысханан үлэлээн эрэбит. Онон ити өттүгэр ити честный знагы уонна маркировкатын иһин быһааран улахан маркеттарга иһин туттараргын үлэлэһэбит. Аты инне политика өттүнэн көрөх хайдай буллар. Инне тон каччы булла дин дигинэһэп. Уонна эти дополнительные субсидияларга заявка дингер түһэрэбит бии бюджекка. Онто бу кайын аспакка битер үп каччы олох кырымчык болан саҥа көрүллүбүт биһи былааннаабыт мероприятиялар үллээбэккэ тураллар. Итилер үллээллэр эбит олар холобура олох хин туох тугу этибит. Технологический прорыв оҥоруо этибит на самом деле. Уонна кыра бырыһаннаах кредиттер холобура быйыл ити туохтан сухой бүтүттэн маттыбыт. Вынужденная оптимизация баран калдыбыт. Сыллата сухой үккэ көмө оҥорор этибит. Холор ити стаданный көрдөрөрүнэн отудра хүлбэ оттан кыра бырыһан эрэ ити туу молоко кроме сырого диэн көрүҥ бар ди. Онту бу туулан турар. Ити олох кыра. Той тақына быйыл биһи ити направление көмө оҥорботубут сатаан. Холор биэһэн бырыһан транспортнайын уонна приобретениетин көмөлөһөр этибит. Аты билигин оҥоһуллан тахсар продукция барыта хамаҕатык атыыга барар, да? Ордор түгэнэ бар. Сбытка олох на самом деле вопрос суох. Батарейга Батары, потому что продукция бутаҕайах самообеспеченность бит үрдүгэ хуох 100% булуктаах буллаат. Билигин Ото олата спрос бар буладж. Спрос бар. Спрос бар. Ото спрос бара рыногы хаҥаты хуга. Оҥорон таһаратчын элбэти хуга да. Элбэтэр, мен хана турсам. Биһи, допустим, малый базар проект потом халы бытыгар, де биэхэ кладовой север диэн, допустим, эко север диэн маҕыныр хаябат үөскээбиттерэ. Аты рынокка күнэ атлан, без перерыва атлан де. Билигин уже күннери уже сеть болон, онтан тахса маҕыннаахтар. И кладовой север, эко север болон. Это именно рынокка киһи постоянно сбывает атағана, допустим, хаччы населениетен субсидия кудук СПК аллағана, допустим, де. Кен уже бәті рынок рынок кудук хайдар болады. Это инник рыноктар улус ай өс көктактар, допустим, билген алдыңы рынок огурдут бихи. Оны алдыңы уже кәбәй хабато, допустим, да, татта, рыта, кудук булун балыга уже атланар. Уже как бы Алдан нэлегин хачыта уже булуңа бара, грубо говоря. Оннук, допустим, улахан Нерюнгри деки, Мирный деки рыноктар да хами хайдет, мин Оҥорон таһарааччыны агроскуолалар элбэтэр кыахтааххыт дуо? Дьэ холобура тулугалар. Биһиги ити перспектива эрэ буолар билигин. Элбэтэргэ билигин государственной политикатын үрдүүти уустук вопрос тояққа оскуолалар оннук онон дьарыктанар биһи туохтара суох. Полномочиялар Полномочия суох. Да, биһи оҕолору кыттары маннык үлэлэһэр буллахпыт. Отон бизнес курдук оскуола, били бизнес инкубатор курдук хайабаккыт да оскуолаҕа Вот маннык буолуохтаах көрдөрө көрдөрө тыыбыт маннык оҥордохпут маннык астаххар маннык оҥордохпут маннык тахсыахтаах диэн. Оннукка оҕону үөрэтэ сатыыр буоллахпыт дии. Ол оҕолор дьэ үлэһит буоланнар оннук бар бар оҥорохтуннар. Олугун эрэ уурар буллах. Олугун эрэ уурар буллах. Агрошколалар дигэр сүрүн сыллар хоруктара именно продукция оҥорон таһарааны буолбатах. Эдэр ыччаты көлүөнэни бу бэлэмнээһин кадр вопростарын быһараан буллаачы. Кинилэр улаатан таҕыстахтарына Биһи холобура оҥорон таһаарар сэлбиэди. Техасна министерствота эти бу агрошколаларбытын ыһыктыбаккабыт ханна баҕар бу ярмарка буоллун туох бу коллегия ыыттыбыт батта үрдэ улахан коллегияны ыыттыбыт таһымнаах уонна Золотая осень диэн сыл ахсын сыллата буолар Москваҕа буолар мероприятияҕа олох илдьэ барааччыбыт. Быйыл түөдэнчэ представитель барар диэн был этилэрди. Эти үрдээх үчүгэй показатель уоннаттан оҕолорго даҕаны үчүгэй буолла. Перспективе бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээтэхпитинэ туох эрэ баар эбит диэн. Биһи уонна кинилэр хатабыллар онно наада буолуо диэн чувство киирэрэ буолуо. Көрөччү бар, эфиргэ таһарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит. Алло, дорооболору. Дорообо. Айка, не билетинен баран бийди таһаатыгын. Бу Дүпсүнтэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Маннык диэн ыйытыылаахпын. Холобура бу маннык кыра кыра тутуохтарынан бу быыкаайык ити мастал собуоттарынан иҥин Саха сирин олох хааччыйбакка сымыйанан сыл аайы тигит сыл аайы этэбин ийэхэ 2 тыһыынча сылтан быһа наар ону киһиэхэ өйдөтөн таҕыстым. Кэлэ-кэлэҕэ титигити сымыйанан буурдук кэлэн туохтугут. Холобура ити Чурапчы киһитиэмин билиэтиэм. Дьэ Чурапчы киһитээн дьэ тугу эт үүт туохтааххын дьэ. Миигиттэ кэлэҥҥин сүүрбэ сүүһүтэ билиин кэлэҥҥин массыыната ылаҥҥын тиэйэн бар диэм. Уонна хаччытын миэхэ остуолбар ууран бар диэҕим. Хантан кэлэн ылыаҕай ити сыбыс сымыйанан. Мин Чурапчылары кытта эмиэ кэпсэтэ олорбут кэпсэппитим биир чааһынайдар эмиэ бурдук туттараары гынабыт даҕаны ити дьоннор бэйэлэрин эрэ сүөһүлэрин туталлар диэн. Егор Егорович, эн тыын чааһынайтан туппаттар диэн таҕында. Да, тугу улахан переработка собуотун оҥоруоххутун наада эптэ. Итигиттик сымыйа тугунан кыайан син биир саха сирин хааччыйбаккыт. Сөп, өйдөдүнэ, ыйытыы өйдөдүнэ, Егор Егорович махтал. Туоҕанна буоллаҕына быыкаайгыты Чурапчыларга туһаайыллыбыт. Дьэ, оттон ол ата холобура киһиттэн барытыттан туппапкыт диэн эти буолуон сөп буоллаҕа дии. Хайдаҕа итиннэ киһи? Мин аныахпар ити хас биирдии оҕотуопкалыыр тэрилтэ бэйэтин финансовай-экономическай туругуттан тутулуктаах. Холобур, биһи мин бэйэм Чурапчы үлэлиир кэмнэрбэр ханнык да хаарчаах уох тутар этим. Билим уола кооператив төһөнү тутарын, төһөҕө төлөһүөхтээҕин, хайдах тутарын бэйэтэ оҥорор буолла условиятын. Онон ити Егор Егорович боппуруоһу Чурапчыларга ананыан сөп. Ити холобу студия олорор киэҕэ буолбатах. Антон, допустим, биһи вот ярмарка выходного дня диэн оҥоробут. Потом күһүн хаҕылыыбыт, кыһыны быһа оҥоробут, онно бэйэлэрэ чааны кооператив, чааны хаайыстара бэйэлэрэ кэлэн атыллар, допустим. Кими, кими да маннык баҕас эппин тут диэн бэйэн, допустим, спокойно отлади курдук. Напрямую хочу гына диэн мен ханаабар. Били туох бар ирдэбилгэ эппиэттиир докумуоннара бар буллаа кэлин. Да, ол докумуон оҥорорго тохто тохто как бы ыарахана хоох, допустим, же хылай оҥороллор, допустим. Ага хайса уоту кулади. Хылай оҥоро, оны баҕас кэлэн ярмарка. Кинетер кэлэҥин миэстэтигэр тиэйэн, өлөрөн, ылан бар уонна Ол эмиэ улахан улахан тэрилтэ хайааден эмиэ тохкуду, потому что, допустим, Бурятияга баалла дебут, бурятская тушенка оҥорон же. Бир улахан монополист оны кинетер мен 300 солковыга, допустим, это ылабын диет. Бүтте оны хына турда. Энтен как бы ыарахан ким да допустим. Аны наоборот, маны дьон Именно саха это бренд болан баран атылын, допустим, хеп буладж ярмарка. Улуста ярмарка, нелик ярмарка. Именно бу коракка кэлэн атылаһанын бул батақлы. Оройоңа киирен эми атылы қой. Ол өбетер атылыр кых ханна бағарар бар дейін да? Улуска болдум бу. Да, даже бир тетя оператор дерме балды. Бир тохчаны жон талап ну. Симир атлы хара надо главное. Кими де катаспекке. Сөп. Аны маннык ыйытыы бар. Бу оскуолаҕа уһуйааҥҥа оҕолор кэлии мөлтөх хаачыстыбалаах этинэн аһыыллар, Меркурий программалаах эт көстөр уустук, убойнай сыах суох, маркировкалаах эт көстүбэт. Онон оҕолорбут кумааҕы курдук миинэ барбат этинэн аһыылар оллор диэн. Ити хайдаҕый? Төһө оруннааҕый? Онуттан эһиги оҥорон таһарааччылар оскуола оҕолоругар хайдах үлэлээҕитий? Тэри ким хоруйдуур? Хаачыстыбаҕын тэри Отонне оскуола тугун хаачысты оскуолаҕа били эт туттарааһынын туһунан этэр буоллахха маннык холобура оскуола этин атлаһарыгар организация питания оҥорор буолла дии ол оҕо аһылыгын астыырыгар кинилэр закупка ыыталлар государственные закупки диэн ыыталлар ол онно уонна кинилэргэ көрүллэр хаччылары кыра буолар ол хаччыга кыайан ити ыарахан сыаналаах эти кыайан ылар кыахтара суох буолар. Ол иһин чэпчэки сыаналаах этинэн ыланнар нарыннык аһаталлар. Ол ол хайдах быһыылаахтык биһиги онтон местная продукция киириэхтээҕий диэҥҥэ онно биһиги оттон бу хас да сыл тухары үлэлэһэн кэллибит. Онно буоллаҕына биһиги били закупка диэн баар диити. 44-нан да буоллун, туох да буоллун, анараа биир фызынан да буоллун. Ол онно холобура били сумматыгар наһаа хайыыллар, оҕустараллар. Туохтара көрүллэр хаччылара кыра. Ол иһин кинилэр чэпчэки сыаналаах ылаллар барытыгар. А так туохха бааллар холобура Мэҥэҕэ ити СХПК Хоту диэн тэрилтэ Мэҥэ улууһун оскуолаларын уонна балыыһаларын иһин барытын Курдук примердэр дьиҥэр Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа, хаста туох сиргэ бар. Сунтаар, Ньурба, олор бэйэлэрин эттерин оҕолорго тирийдилэр. Оҕолорго биһи оҕолорбут диир баллахтар. Оннук же дугур түһэрсин. Биһи буллаҕына туох диэн оценка гынан көрбүппүт сөп. Именно оҕо аһылыгар оценка хайдах быһыылаахтык аһаталларый диэҥҥэ. Онно буллаҕына биһи көрөрбүтүнэн тыа тыаҕа улуустар улуустар өттүлэригэр үксэ бэйэлэрин местнэй продукцияларын киллэрэ сатыыллар астарыгар барытыгар рационнарыгар. Онтон буллаҕына бу куоракка олох суох этэ. Дьокуускай да куорат буоллун, улахан куораттарга Алдан да буоллун, Нерюнгри да буоллун, олорго олох местная продукция били үүт эрэ ас киирэр уоннааҕыта суох. Сөп, өссө кэпсэтиэхпит, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ төннүөхпүт биһигинниин биргэ буолу. Ярмарка бутая Кириэхпит аха. Көҥү кэмҥэ биһи бэйэбит оҥорон таһар продукциябытын дьарбаҥкалыыр үгэс буолбута биллэн турар. Бу киин сиргэ олорор дьоҥҥо олус табыгастаах. Онуоха бу дьарбаҥка туһунан бу түһүмэхпит эмиэ кэпсэтиэхпит. Манна элбэх киһи бу хайдах элбэтиигэ, бэйэ продукциятын элбэтиигэ хайдах үлэлэһиэхтээхпитий диэн ыйытыы эмиэ WhatsApp-нан бу элбэх киһи долгутар эбит сөп. Онно этэн аһыырахха эрэ. Уопсайынан биһиги элбэтэр кыахпыт билиҥҥи туругунан оччотугар бар диибит туу, эбэтэр инньэ хааччахтар, ирдэбиллэр бар буоланнар биһиги сайдыыга барарбыт бытаан диэн этэбит туу. Технологияттан тутулуктаах барыта. Ол технологияны үп-хаччы эрэ быһаарар. Билиҥҥи мен бэйэм целенаправленно олор финансовый туруктарын эбэһэт көрөбүн. Олор кооперативтары ол туруктарын өрө көтөҕө Ол сыллаах, хоруктаах үлэни ыытабыт, олор финансовое оздоровлениеңин оҥоһуллар хайыырын диэбит курдук. Былырыын холобуран көмө оҥоһуллубута. Именно переработка чаагар. Но этого не хватает, ну, Субсидия именно технологическое перевооружение обязательно бар буолуон надо. Уонна билигин анализ оҥорбут былырыын инвентаризация Наталья Кимовна буолан үскүллээммит туох баар переработка тэрилтэлэрин анализта инвентаризацияламмыт, оборудованиеларын көрөммүт, износ анализтан көрбүт изностара хеттон оҕон бырыһын. Итинник туруктаах олороннор хайдах даҕаны кинилэр прорыв оҥорор кыахтара суох уонна элбэтэр кыах суох. Ол иһин итини целенаправленно улахан күүстээх үлэ государственный үлэ барыан наада мен аабар. Оттон Били арааһын элбэтиигэ холобура бу биһи шашлыкка сиэннэр оҕурсу кытта оҥорор буолбут эбиппит Көрүҥ бу ыһыммыт эккэ диэн. Дьэ бу маннык курдук ахсаан элбэтии биһи кыхпарда. Инне мине тэбин кырдык. Тын механавар бу бэм технолог иделяхпин. Олин тон хадера маннык республиканан хаян агропарк тиэби курдук терибик киһи диэн. Табити бэм ханаан буллады. Онно буллаҕына бу хаҥа оҥоруу глубокой переработка өттүнэн маннык били современный оборудование ылан ылан технопарк курдук только ас өттүгэр диэби курдук оҥорон таһаарыы өр ылаах хранениелаах буолуон наада обязательно упаковкатын онно бile биһиэхэ табыгастааҕа ылан чинчитэн оҥорон таһаарар туох центр баара туоллар холобур именно хаҥа ас бэйэбит даҕаны урукку төрүт аспытын хаҥардан биэрэр маннык прорыв буолуо табылла диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Маннык кииннэниэн наада диэн. Биир центр бизнес инкубатор. Бизнес инкубатор курдук. Онно кэлэн холор туох оҥоруохпутун сөп диэн түһэнэн инник хаҥаны оҥорон таһааран холор туох баар туохтары миссия хоһу подключайдаан Вот тыа хаһаайыстыба чинчийэр институтун Софронов аатын сүгэр институту киллэрэ. Холо кинилэргэ ыныргы элбэх условия бар. Именно ити төрүт аспыт киэн тар да буоллун, үрүҥ да ас өттүнэн, эт өттүнэн бааллар. Оннотон производительлерга темата били глубокай полностью. Холор наһаа элбэх отход таххар. Биир холор эти филейн оҥолор буллахпытын уҥуохтара ханна да гынарбыт суох диэбит курдук. Олүм бу ону барытын маннык та холор биир эттэххэ хамон да оҥоруохха сөп. Мин бэйэм лично оҥоро сылдьыбытым. Туох оҥороххут? Хамон. Именно убаһаттан. Ол оннук таххар. Биһи холор ол оннук продукциялары оҥороммут хамону холор сорок год наһаа өр буллаайы. Хардисканар уонна допустим ол ханна эратын сиргэ таһымҥа таһаарар буллахпытына эмиэ реализуйдуохха сөп диэн этэбин Биһини именно продукциябыт оҥорон таһаарар бохор үүппүт сроктаах буолар дии кылгас. Аны транспортная логистикабыт районнарынан уһун баайа. Олор ол үүт хайын айанныырыгар эмиэ устуктаах ас буолар. Эппит булааны сезоннай буолар буллаа Именно забой бу ноябрь ыйга хааланар. Онтон ити маан эпиппитин курдук маҕаһыыннарбыт ылар буллахтарына кинилэр именно улахан объем уонна постоянно бар буолуон Маннык коридор ох буолуохтаах. Постоянно холор бу бүгүн хассын 500 наада. Ол ону баар оҥоруохпун наада холор. Отону харайы өттө кылы. Ол иһин биһиэхэ харайы өттүнэн ити итиннэ уустук киирэр. Уна туох переработка аһылаата улахан туохтан тутулуктаах олорор? Сырьёттан. Сырьёт буоллаҕына бу именно сүүрбэ тахсан элбиэн наада, ылгыбыт ахсаана элбиэн наада. Ол онтон кэлэр буоллаати. Ол ол онно эбиллии суох буоллаҕына хайдах даҕаны улаппат. Улаппат. Отон оскуолалар онно үлэлэһэҕит. Конечно, ити этинне категория биэрэ буоллахха ити хранение боппуруоһурбат итинник билиҥҥи саҥа технологияларга эти именно хранениетыгар ити үлэлэһиэххэ эдэр көлүөнэ үөрэтигэ хатыы биэннэр буолла хайдах буолар ити ити ону динник упаковкалар ити туох пакет диэн таан да дьуга таркаммытар аатта хеттон сыллаттан быһа биһиэхэ тубу хотутааты кэлбите ол гымантым билигин биһиинэн үчүгдүк обработкалаан оҥордохпуна ити балыгы игин балык любой көрүҥүн ити оҥоробут онно тушенкалыгыт тиһи консерве оҥоробут консерве да оҥорбут тушенка да оҥоробут онно хранение туһаан биэрэр буолла дии онно уже дьон доступнаһа уже өссө дьоҥҥо улаатан биэрэр буолла биһи билигин просто ити сыах ити оҥоро сатыыбыт хайыыбыт учебный сыах онно оҥордохпут иһин онно иһин выпуск ылыахпытын сөп например чиир да балыгын киһини консервелиин сөп любой балыктар буолла минньигэс буолар онно омуктар иһин амсата амсата сылдьыбытым үрдээн сэҥэрбиттэр туох балыгый диэннэр онно Тулга тиэмин собо кэнсиэрбэтин амсайбытым. Тун хобо хобо кирбэбит кытта илдьириэн хаалар эбит. Конечно, ити былыр-былыргыттан биллэр ити технология. Ону биһиэхэ хаан хаан киллэр. Отон итиннигэ элбэтэр кых барды биһиэхэ холобура ити Сырьёттан тутулуктах. Сырьёттан да. Холобура биһиэхэ хоту улуустарбытыгар бу оҕурсун игин биһи оннук ыытыахпытын сөп этэ буоллаҕа дии. Кыһыны сылы төгүрүччү диэн. Көрөөччү бар, эфиргэ таһырыахха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит? Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Иһиллэр да Уйбаан Турантаев. Истэбит. Программа быһыытынан санааларбын этиим эрэ. Тыа хаһаайыстыбата миэхэнээхпинэн сүүрбэтиэ сүүрбэ алтары бырыһыан бэйэтин продукциятын ызбыыттыыр эттэ. Ол аата атыннык эттэхэ биһи бэйэбит хааччына кыахпыт суоҕа чуолкай буоллаҕа дии эттэ. Албыннаныы бырасыа туохха эдэрий? Бастакытынан, өскөтүн перекупщиктар баалларын тухары тыа тыа иһин чуолкай аһынан биэ аһыырбыт сүрдээх уустуктардаах буолуон сөп эттэ. Дьэ бастакыта, иккиһинэн, өскөтө тыа иһиттэн киирэр астары араас ньыманан ити агрегатор иин диэн оннук-маннык тэрийэн элбэх ньымалары туттар буоллаххытына, ситинтикитигэр сыанаҕа үрдээн, бу тахсар бородууксуйа сыаната аһар үрдээҕэ эттэ. Ол ол түмүгэр ити иһи аскыт таах күлүккэ хаалаалан атын дьоннорго туох хамнас оҥорор суотун оҥорон таһаараҕыт. Үсүһүнэн, өскөтө бу күннэргэ уонча хонугу быһа үчүгэй баайы программалаах Масаха Михайле диэн эттэ. Бу үчүгэй баайы кэпсээн эдэр баҕайы уол тыа иһигэр сүөһүнү хайдах иитэн, хайдах ызбыыттаан, хайдах ити тыа иһин ыччаттарын бу куорат норуотун, бу куорат олохтоохторун сибиэһэй аһынан аһатар программатын туох да бэттээхэйдик итини таарыйахха баар этэ. Ону тоҕо даҕан диэ, бу киһин икки наҕынан эрэ өрөспүүбүлүкэни атаарыкынан диэн буотах эттэ. Бу киһин программата киэҥ далааһыннаахтык өрөспүүбүлүкэҕэ эдэр ыччаттарга тахсыан наада. Төрдүһүнэн, биһиги аспыт суох буолбатах ада, бу холобура агрохолдинг диэн Петр Семенович Ефремов диэн туох да бэттээхэй быыкаайык грамотта саҕалаан, суоттаан, норуота аһатан олорорун өйдүөххэ наада эттэ. Бу айахыллааты тэриллибит тэрилтэ агрохолдинг политиката бу республикаҕа күүскэ туруон наада. Ону бэйэмнэрбит холобура күлүккэ тутаннар эмиэ хайдара ити кладовали Олег иин астара иин баарын билинимиэххитин баараатты ити билиниллэр астар республикаҕа атлана тураллар. Иэн аларгыт. Сөп махтанабыт Иван Владимирович Шерин кэлбиккэрде итиннэ хананы этэх собут түргэн оҕустук. Ити Иван Владимирович этиилэригэр Дмитрий Тимофеевич туох этилэхпитий? Мин мен саныахпар оттон сайдыы кэмиттэн кэмигэр уларытыылар киирэннэр онон барар барар буолла дии. Ону билигин биһиги переработкалар урут үлэлиир кэммитигэр кооперацияны күүскэ тутаммыт переработканы сайыннаран республикаҕа араас ас үөлдэлэйбитэ. Билим буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ ити били бу төһө даҕаны ити агрегаторы кинилэр холобур сыаны үрдэтэрин эрэ курдук биир өттүнэн буоллаҕына бу балар нөҥүө биһиги билигин саҥа технологиялары туһанаммыт ити рынок конкуренцията киирсэн товаропроизводителлэргэ көмө оҥорор тэрилтэ буолуохтаах. Ол иһин ити переработкаларга мэһэнэхпэр иккис тыын бу саҥа закон таххыыта иккис тыыны киллэрин сөп. Ону табатык туһаннахпытына мин ханыахпар ону табатык бириэмэтир өйдөөтөхтөрүнэ ол тэрилтэ күүскэ айда диэхинибин. Онто этэр курдук бу олох туохха да наатоо дьону хайыыр сыананы үрдэтэр диир буоллаххына ону олоро аалыам буоллаа дии. Ол иһин мин билин этэмин ити Россия ылыммыт саҥа сокуонун, тем более тыа хаһаайыстыбатын Россия министрэ этэн турар дии. Хүрбэ алтаһыллаахха туох баар саҥа государственнай көмөлөр, өйөбүллэр барыта бу агрегатордар нөҥүө барыахтара диэн. Ол иһин биһи ити манна миэстэтигэр табатык дьоҥҥо өйдөтөммүт мин туолин этэбин бу телевидение, радио үлэһиттэригэр холобур биһи дьоҥҥо итиэттүнэн өйдөтүүгэ эмиэ көмөлөһүөхтэри көмөлөһүөхпүтүн холобур наада курдук көрөбүн. Итиннэ маннык техана кэллэһэп, баҕар сыһарым буолуону көннөрөөрүҥ өскөтүн мин сыһар буоллахпына хөп. Ити биһиги били хаһаанар диэн бу аҕа көлүөнэттэн кэлбит үгэс дьиҥ-дьиҥинэн биһиги тон бэйэбит оҥорон таһаар продукциябытын остуолбутугар бар оҥорорго хачыахтаахпыла. Дьэ ол хаппыстабытын били куулун ылламмыт тууһубут, аны эппитин миэстэни ылламмыт уурабыт. Оччотугар биһиэхэ биллэр Владимир Михайлович Тааттаттан ылабын дуу, Чурапчыттан ылабын дуу, Бүлүүттэн ылабын дуу диэн. Онтон бу маннык дьон-сэргэ хаһаанар үгэһин салгыы барарыгар бу билигин эһи тэрийэр дьаарбаҥкаларгыт механыахпарха диэри туһалаах курдуктар. Дьэ дьаарбаҥка киириэххэ. Итиннэ диэн этэн тураммыт биһиги кырдьык ол пепе курдук бэйэҥ орон таһаарарбыт маҕаһыын таһыгар дьиэбит таһыгар бар маҕаһыыҥҥа кэлэрэ уустуктардаах элбэтэрин туһугар үлэ барар гынан баран бу билигин бүгүн хассын биһи баар кэммитигэр диэн буолбакка онну. Ол ата хас бидди ки бэйэтэ хаһаанырыгар сөп түбэһэр гына хайыктаах диэн. Жарбанкабыт тан биһиги тугу булуохпутуй? Дьон көрөөччү атлаһааччы олуга. Хамай сүрүнэ бу буолара турар жарбанкат. Отон туох продовольствие диэн, жарбанкабыт аата продовольствие 2025. Бу жарбанка хүрбалтыс сырыытын ыытыллар. Былырын юбилейный буолан ааспыта үрдээх үчүгэй тэрээһиннээх тэриллэн быйыл буоллаҕына уонча улахан тэрилтэ кыттар былааннаах алтуонча то средний туохта хаһаайыстыбаларын бу переработка тэрилтэлэрин кыттыахтара. Көрөр алтуонча дигин да. Алтуонча уонна үс үстэн тахха. Ол ата элбэх таҕайахту. Ото элбир буллаа ди. Элбир да. Элбир аха. Алтуон сүүстэн тахха көрүҥ продукция атыыланар. Былырыын холобура оннук этэ. Статистика это барылаан ааҕан көрдөхпүт ди көрүҥнэринэн. Оннук этэ уонна үрдэ улахан конкурстар ыытыллыахтара бар Наталья Кимовна эмиэтэн аарбытын курдук онно сыллата ыытабыт оннук уонна сүрүн гран-при диэн баар хэп гран-прига буоллаҕына переходящий знамялаахпыт продовольствие былааҕа ол онно дьэ барылаан эмиэ түмүк бу хас медаль ылбытынан ааҕан бу тэрилтэ финансовый состояниетын иһин көрөммүт ол кыайыылааҕы туох быһарыахпыт онно анал комиссия үлэлиэҕэ оннуттан уонна туох животноводство өттүнэн эмиэ конкурстар бааллар растениеводство өттүгэр эмиэ икки сыллата эмиэ ыытыллар икки конкурс ыытыллыахтаах. Аты ити выставка кыттар дьоҥҥо эмиэ ирдэбил күүстээх эбит хас биирдии ити хаҥа окуонунан барыта бар буолуохтаах. Ото ирдэбил биир баар буолуохтаах хайаан даҕаны ол ирдэбилгэ эппиэттиир гына кинилэр бу атылыы атылыы кэлэр дьоннор син биир үлэлэһиэхтээхтэр. Ол аата Меркурий хайаан даҕаны обязательно ирдэниллэр уонна ити свидетельство ветеринарный ВСД диэн баар буолар ветеринарный сопроводительный документ диэн ол онтукайдара хайаан да бар буолуохтаах онтукайдара буллаҕына билин тугунан барар электронна ол иһин били платформатын бу уже оператор бэйэтэ быһаарар ханна хайырын онно кинилэр кэлэннэр то бэйэлэрэ кэлэллэригэр уже онтукайдара докумуоннарын барытын эрдэттэн оҥорон бэлэмнээн кэлиэхтээхтэр. Ону таһынан биһиэхэ хайаан даҕаны били атыланар продукция декларациялаах диэн буолуохтаах. Уруккута сертификат соответствия диэн эбит буоллаҕына билин декларация диэн буолар. Именно ас пищевой продукция киэнэ барыта. Ол декларацияны хайаан даҕаны бар буолуохтаах. Ол ирдэниллэр. Уонна былаанаттан соответственно ол декларация ылалларыгар кинилэр аккредитованный лаборатория хайаан даҕаны анализтарын барын туттаран онтукаларын бигэргэтиммит буолуохтаахтар. Ол ирдэнэр. Чоҕоно билигин ыллым даҕаны мин холобура бу мүөппүн дуу, үүппүн дуу атылыыр бырабым суох. Оту декларациялах бу хатылыгын ба. Бар буолук. Оҥорон таһаараллар, оҥорон таһаарааччылар син бир бэйэлэр хайаан даҕаны ылаллар. Обязательно ылаллар. Мин холор дети этер быйыл де былырын баччаларга агрегатор туунан мэне кэпсэтиирэ бар этэ. Билим буолларына уже биһи бу выставкаҕа бэйэбит ити упаковкалаан производителлэр оҥорбут арыыларын дьэ атыыга таһараары турабыт, павильон аһыахпыт, онно кыттыһан хас холобур баай ас диэн Тааттаттан, Илгэ диэн Хаандыгаттан, Эрэл Намтан, Батамай Батамайскай диэн бу Ленскэйтэн сыырын уонна тугун арыытын эмиэ ити курдук кыттыһан биһи бэйэбит павильоммутугар дегустация оҥоруохпутун баҕарабыт. Онон бу телевизор көрөөччүлэрин ыҥыраарнабыт 180 граммнаах арыылары холобур бу куораккыттан олохтоохтор ким эрэ Бүлүүттэн төрүттээх ким эрэ Намтан барытын дойдуларын аһан амсайыахтарын баара буолуохта баҕаласта кэлэн дегустациялаан тураннар халымыр сыанаҕа кыра упаковкалаах табыгастаах арыыны илдьэ бараннар холобур төһө баҕарар дьонноругар дьиэлэри отто тиийэн сиэхтэрин сөп буолла. Ол ону боруобалыахпыт диэн просто саҥа сүүрэн мыытна киллэрээрин олбут. Агросколлар хайдах үллээҕит выставкаҕа? Выставка олоппут тохпутун продукциябытын күөх от хаппыста хортуоппуй диэбит курдук оннортон бу бэйэбит биэҕэ тоскуота бэйэбит хаҥа продукцияларбытын атыыга таһаарыахпыт. Бу илдьэ кэлбитин да? Бу хаҥа продукцияларбыт. Маны көрдөрүөххэ баһалыста. Итиннэ бу уха из якутского карася диэн биһи раттан орбуппут. Аны билиим була ити туу кытта кладовая северны кытта күскэ холбоһон үллээн бу омуль покатной диэн бу чуйбайми из омуля эми уха курдук. Тон уха только из речных реп сиговыйдар. Ол үрдүнэн булаана бу бэйэбит оскуола пришкольный тугуттан черный смородиныттан туулаах отонтон эмиэ оҥоробут уонна бу ассортимент курдук оонньоҕонтон эмиэ бу оҥордубут эмиэ эмиэ хаҥа буолар. Бу оскуола оҕолоро маннык оҥорор буоллахтарына биһи улаханнык эдэргалы улахан атыыга мен оҥорукпутун хаппылай. Оҥорукка хабытын ол оҥорорго цехтар надо, цех надо. Онтон хомуйах иһин биһи хатас ини ылыныам эти даҕаны, ылыныахпыт эти даҕаны били Хатас городской округка киирсэр. Онно хомуйах иһин граҥҥа хатаан хапсыбаппыт. Уус буотахпыт. Блин, бу бэйэбит күүспүтүнэн кредит ылан холуор бу хаалныбыты бэйэбит СХПК Хатаска школа агробизнеса диэн при школе тэрийбиппит. Бэйэбит учууталлар мустан кооператив ол онон биһи холуор бу аччыбыт 120 оҕону үллэтэбит. Центр занятости населения кытта күүскэ үллүүбүт. Олор Маханнастаналар була ди. Онон оҕолор аһаан. Ата оны атыыга ханны таһаарагатын? Атыыга буллаана туох ферма маҕаһыынтан, фермерскай маҕаһыыннарга. Кладовая Севера, Малый базарга бар. Сахалар кеникен, эт үүт элбэх. Тэһин батара атыыбыт. Үдүк барар. Саратык көннөрүү этиэмэтэ. Городской округ бэйэтэ отдельно субсидиялаах этиннэ. Быйылгыттан биһиги полномочия биэрин турабыт, расширяйдан турабыт оройуоннарга, городской округтарга. Онно ол онно малый мощности диэн отдельно хаччы көрүллэр. Ол тиийэн, помимо этого, дьиҥэр куорат эмиэ бэйэтэ көрөр буоллааччы. Ол кини ыытар отбордарыгар кыттыахытын наада. Бар, ону үөрэттиҥ, быйыл уже тоҥхой. Быйылгыттан дьэ? Да, быйылгыттан. Эһиил уже итиннэ эрдэттэн үлэлэһэҥҥит кыттыахтаах буолу диэн саҥа сыах туттарга. Именно на создание пищевых переработочных этих цехов. Ата ол инти маан эппитим курдук агропарк курдук тэрийэн үчүгэй бачынчер тех условиялар оҥортоон холо уже потребительлерга реализация биэриэххэ сөп диэн тахайбыт. Тону былырыҥҥыттан школаран киирбиппит. Ол иһин ол биһиэхэ возможность берер диэн именно институттары кытта уже биһи лэһэр туох онтон сотрудничество бар буолар. Онно холоор ДТХ институтун кытта уже күүстээхтик үлэлээн. Онно туспа лабораториялар баллар бу. Сөп. Көрөччү бар диэн буолла. Эфирге таһарыкка истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бу Чурапчыттан Иван Петрович Понуровчан хаҥарабын. Наһаа сөптөөх кэпсэтии бара турар. Бэйэбит аспытын дэлэтии дьоннор. Сүрдүк таҥдьа бэйэбит аспытын хайта дэлэтэргэ кэпсэтэргит саамай сөп гынан баранаар переработка туһунан. Бэйэ аһын дэлэтэргэ Андрей Тимурович эппитигэр дылы производствотын оҥорон таһаарыытын элбэтиэҕэ элбэтиэхтээх. Ити туһунан төрүт кэпсэтии суох курдук. Рынокка киирии 338 тыһыынчанах сүөлээтэ, бүгүн 152 хаалла, чече 105 да ити кыра эрэ аҥар хаалла. Уонна мин айас санаа түһүүлээх диэн эппэппин гынан баран урбанизация баран да тыабыт сиригэр да Просто урбанизация наһаа бары куорат оруйан иһэн сылдьар нэһилиэктэргэ оскуолалар хабыллар дьэ нэһилиэк кыра участоктар хабыллар төрүк ыччат сүүгэ чугаһаабат буолла дьэ улахан проблема ону буоларооччулар бары эһиги быһаараҕыт диэбэппин даҕаны өрөспүүбүлүкэ бюджетиттэн 5 эрэ бырыһыан курдугу көрөн биһиги тыа хаһаайыстыбатын өрө таппаппыт онон мин бу министерство бары хайда эрэ бу үбүлээһини эбэр туһунан уонна тыа иһигэр ыччаты хаалларыы туһунан ити массака кэпсиирин курдук итиннэ үлэни ыытыахха ити баҕаһына сөп. Ыйытарым биир. Дьэ, оттон иһин туохха ынах этэ үүтэ иһин тахсар. Дьэ, сибиинньэбит этэ да, вот мэлийдэ. Ити хатаспытын тоҕо хаптылар? Саҥа комплекс ханан хаһан тутулларый? Тутуллубутун гэнэ тоҕо биир икки сыл уһатан хатаһы сибиинньэтэ вообще мэлийдэ, теорията мэлийбитэ диэн ответ кэлиэ. Сибиинньэ иитиитэ вообще хантан да булбат буолбут. Мен былырын биири ииппитим быйыл төрүк хантан да булбатым. Итини хайдаҕай баһаалыста быһаарын махтал. Сөп махтанабыт. Дьэрэ производствоны биһи быһаарар кыахпыт хайдаҕай диэҥҥэ этиэх хара. Производство переработканы кытта биир этигэр. Би буолла переработкантар буолла производствоны эмиэ этэбит. Уонна баҕар кини этэр туох диэн этэр буолла. Именно производство туох сүүһүнү элбитээһин производствота оны этэр туох айтак. Ол как раз таки этэбин ди. Переработка ынаҕа туох сылгыта хуох хайдахтаан хайдыба сырьёта хуох. Сибиннет хайдагай? Сибиннете. Сибинне отом жакчы оннук бар сул республикага биддаган улахан крупный диэхэ кырылан баллар. Дигер онну ген белигин тутар кыра хаһыстылар баллар КФКлар сибиннен жарктаналлар. Үксүн те үт элбэх оройуннарыгар баллар. Абыраатын эбэһэт онтун туһанан сибиннилерин аһатан. Оччо мандык улахан хуох. Ата крупный хуох да улахан суох. Томарха хибинет. Онно оттон дьиҥэр маннык кистээбэхиттээххэ проект оҥоһуллаан дьэр. Онно саҥа улахан свинокомплекс тутуллуохтаах былааҥҥа турар. Олег Егорович, мен итинне темете производствоны улаатыннары биллен туран хаһайыстыбалар оҥороллоро улааталлара үчүгэй ол гынан баран ити эн бэһэҕэ хассыардааҥы передача үрдэ туран Михаил Федорович Николаев саҕана дьиэ кэргэн бу экономикатын сайыннарыыга анал передача ыытыахпыт диэн ити итинник көмөлөр кулу биир чурапчылар урут тоҕуһуну сылларга личное подсобное хаһайстволар производстволара улааппытын түмүгэр ол онон эми улаатан турар. Онно холобур ол саҕана туох бар тэритте алаяччылара бары сүүһүлээх, ким сибинньилээх, ким курсалаах, чуукка бары били бэйлерин бэйлери хааччынар гына оҥостоннор күлбиллэн туран ыарахан кэмҥэ дьаха улаханнык өрө өрө охсон тахсыа көмөлөспүт. Онон ити эн бэйэппиккин сүрдээн сэҥээрдим ол иһин ити передачаны үчүгэй баҕатык эмиэ оҥороҥҥун. В то же время продукция продвижениетыгар эмиэ көмөлөһөрүм буоллар диэн өссө бу түгэнинэн туһанаммын көрдөрүөхпүн киһи перерывоччиктар ааттарыттан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Сөп. Ылынабыт. Биһиэхэ көрөөччү бар диилэр истэх суохха бириэмэбит да бүтэн эрэр. Истэбит үтүө киһанан. Алло. Ыйытыгын, пожалуйста. Алло, дорооболорум. Дорообо. Ыйыта оҕус, баһаалыста. Алло, дорооболорун Дьокуускайтан хаҥарабын. Дьэ бу бурдук үүнэр үүммүт быйыл үрдээн элбэхтик үүммүт диэн көрдөрдүгүт. Онтукаатын бу атыылыыгыт да бу быйылгы хаас күһүҥҥү ити дьарбаҥкаҕа диэн ыйытааргыдабын. Бурдук атыытын, сөп. Атыыланар. Дьэ бу Аммалар, Уус Алданнар кинилэр олох уох. Миэнньиси уонна баар да бу холобур мин бу бааһына маҥаарыгар бурдук үүннэриэхпин баара буоллахпына туораах бурдуга даҕаны атыыланар иһин олох билбэппин дии холобур кууруссалар да иһиэтиэхпин баарам баҕар бэйэм даҕаны ыламмын бу бааһына маҥаарыгар иһиэхпин баарабын ол үүнэ таастаах Сөп. Аха. Ону ыйтааргыдан. Махтанабыт эрейбиккер. Олох кылгастык хоруйдуохха биир мүнүүтэ хаалла биир мүнүүтэрэ. Отон туох республика өттүнэн бурдугунан дьарыктанар үс эрэ хаһайыстыба бар. Үс элбэхтэр. Отон именно бурдугу сир бурдугу. Сир бурдугу оҥорор. Сир бурдугу. Аммаҕа бар, Мэҥэҕэ, Сунтаарга. Олор Ата бу продовольствие кэлэн кытталлара буоллар, хасын кыдьык ыйталыахпыт чупчуту. Кэлэллэр да уохту. Сөп. Бириэмэбит бүттэ. Кэлэҥҥи тэһи биһи бириибитэ кыттыбыт махтанабыт. Онуттан бу бүгүҥҥү биэриитэ сирдэтин көрдөхпүтүнэ биһиги бэйэбит олохтоох оҥорон таһаар продукциябыт сайдарыгар уонна хас биирдии киһи остуолугар баар буоларыгар кыһаллан элбэх производство усанан элбэх тэрилтэ үлэлиир эбит диэн биһиэттэн эрэнэбит уонна салгы да сайдары баҕарабыт. Хас ярмарка кэлэрин. Хүрбет өдүс чылытан хагаланар Комсомольская площадка. Сөп. Мактал.